twebwe mwishirahamwe Oricom dusaba yuko leta yozitira hakiri kare naho tutazi yuko ibigwara biva hajya bidashobora kuba biza byarafasha abantu barabona ko abantu baguma bagwara ari benshi ugiye mu centre de santé usanga abantu batonze bari kwa muganga ari benshi nta wuzi ikibituma nta wuzi ko ari nuzeye ibi bijanye na atmosfere iba yabaye brouillé ituma abantu bagwara birashoboka ko ibiva hajya bishobora kwandukira abantu kubera ahantu hose hadakubuye hatari salete ahantu hatagira salubrité hategeza gutera ingwara ivyo ngira ngo nta muntu numwe atabizi n'utagiye n'udakora mu byo kwa muganga n'utari umuganga arazi neza yuko ahantu hadakubuye hatera ingwara z'ibyaduka ingwara zituma abantu bamererwa nabi bakabaga no gupfa bagapfa ivyo ngira ngo nta numwe atabizi ahubwo dusavye mwebwe rero ahubwo mufise ijwi rishika kure gushika mubwira leta y'u Burundi gushiraho abantu bakubura dari media gushira abantu bakubura bicire bijya bintu vy'ibiduzeye vy'ibibumbire bijya biti bijya bisaka vyagize n'inzoka zoza zinyegeza imwe ziga simbi cafu gusa yo tuma abantu bagwara hariho n'ibintu ibintu vy'inzoka bishobora kuza kwinyegeza muri bijya vyatsi murazi ko inzoka mwese murabizi ko inzoka zikunda ahantu hari Bruce hari ibintu vy'ishamba hariho rero inzoka zishobora kuza hajya maze zikaca zirara muri bajya abantu bakorera hajya bajya bafise utubotike hajya kuri plaza nabajya burira imiduga ija za Musaga n'ija za Gatumba n'ahandi dusabye rero ko ico kintu mu gifata nkama mukagishikiriza ubutegetsi cyane ibyo ubutegetsi bwa meri bushireho abantu nk'abajya basanzwe bakubura amabarabara maze babanze bareka amabarabara baze biteho ibijanye no gukubura irya soko imbere yuko bakorera umugambi wo gusubiza umutamana abadandaza n'abashorera muri irya soko